See oli falšismi kui kommunismi ohvrite mälestamise päev. Kui palju see on aga mõjutanud hirvepargi mitingud? See pärast tahan teada. Räägi, mis sa teed, mis sa teed, kui sa oled üksi, kui on möödas päeva, taevas parastab kuu. See on 9-aastane Bella, täiesti tavaline krants. Bella elab Tartu lähistel perekond annukitega. Suviti armastab ta palju õues olla. Seal on ka huvitav, sest metsaelanikud on selles koduhoovis lausa igapäevased külalised ja nende minema kupatamise on Bella vabatahtlikult oma pühaks ülesandeks võtnud. Kas on kedagi, kes sind ootab, kes sind silitab, kui ei tule und? Bellale meeldib aga väga ka toas olla. Õnnetuseks on aga Bella üks eriti vinge teleka vaataja. See ajab aga annukid vahel lausa marru. Kui telekas puldis sisse lülitada ja puldi nii-öelda heli nagu telekas käima hakkab, nii koheselt on tema üks kõik, kus ta siis ka majas ei ole, on tema kohe teleka ees. Ja veel hetkel jah, hakkas see meile kõigile nalja tegema, et nad Bella vaatab telekat. Nii kaua tegi nalja, kui ta hõivaski teleka ees ise ja siis oli juba probleem, et meie ei näinud. Annukid ongi otsustanud uue teleka osta ja see kinnitatakse nüüd juba seinale. Praegu kamandatakse Bella teleka ette pikali, sest siis on ka teistele midagi näha. Koerale sobib muidugi ka külitades teleka vaatamine ime hästi. Võib arvata, et lemmiksaad on komissar Rex, aga tähelepanelikult jälgib ta muidugi igasuguseid loomasaateid. Tihti peale ikkagi elab kaasa. Eriti just mingisuguse loodusfilmi puhul siin just üks jääkarudest filmani, siis neid jälgis ta küll väga-väga täpselt. Nende liikumist ja kõike ekraanil nii, et ma usun küll, et ta ikkagi näeb või tunnetab või tajub ja eristab inimesi loomadest. Jah, tõesti, loomakanali peale ümber lülitamine äratab Bella just kui ülesse. Tähelepanelikult jälgib ta ekraanil toimuvat ja elab nii hobusevarsa kui ka koerte koloonia päästmise loole innukalt kaasa. Vahepeal pistab kutsa oma ninalausa vastu ekraani ja üritab kutsikaid lakkuda. Ka haugatused ja urin käivad asja juurde. Annukid on selle veidrusega tänaseks juba harjunud. Kas aga Bella on kogu aeg siis nii suur telekafänn olnud? Kindlasti Bella sooviks oleks see, et oma telekas ja digiboks. Kas ta on kutsikas saadik seda televiisorit nii armastanud? Ei ole. Ma arvan kusagil üks poolteist aastat tagasi. Aga ennem seda ei tundu üldse huvi, jah? Ei. Millega sa oled seotud all? Juhu on saate paremaks läinud. Mõned teadjamehed on väitnud, et koerad ei tohiks telekapilti üle üldse nähagi. Huvitav, mida tonti siis Bella seal televiisori ees passib. Vaevalt, et ta nüüd värve näeb, aga ilmselt tähendab kujutist, kui niisugust näeb ta kindlasti ja isegi kui see ei ole, ütleme, noh, niisuguse selgusega, nagu ta on meie jaoks, siis kindlasti on seal mingid niisugused asjad, mis talle midagi meenutavad ja see teda paelub. Koertel on, no ütleme kõige üldisemalt. Moel mustvalge nägemine, see ei tähenda, et nad ei reageeri värvidele. Nad meie moodi värvi küll ei näe, kuid liikumist näevad nad hiildavad. Koera nägemisvõime pole sama hea kui inimesel. Pahatihti tunnevad nad oma peremehengi alles siis ära, kui viimane on piisavalt lähedal. Hämaras on koerad samuti üsna äpud. See vastu öösel on nad just kui kuningad. Pilkases pimeduses saavad nad väga hästi hakkama. Siiski pole päris selge, mida koera silmad televiisorekraanilt tabavad, aga fakt on see, et nii mõnedki penid jälgivad lustikummutit väga suure tähelepanuga. Rõhuv enamus koertest ja ka loomulikult kassidest ka. Eelkõige näeb vaat seda objekti, kasti, mille ühe külje peal midagi liigub, midagi vahetub, midagi toimub. Ja hääl tuleb sealt ka. Interpreteerida seda tegelikult, noh, üldises plaanis raske ei ole konkreetselt, aga vastata selle küsimusele, miks just see koer vaatab, üks ole televiisorid, et mingisugunegi tõesti põhjalik vastu selle on, ma peaksin väga põhjalikult uurima selle koera elu looga ja muuses ka haiguste looga.
Bella pole aga kaugeltki ainuke kutsa, kes teleka ees passib. Tegelikult peavad lisaks koertele ka nii mõnedki kassid televiisorist väga lugu. Täpselt nagu koerigi köidavad ka kiisud tähelepanu eelkõige ikka loodusest pajatavad saated. Nii nagu inimeste hulgas on igasuguse iseloomu ja erksuse astmega inimesi, nii on ka loomad väga erineva iseloomuga ja näiteks no, minul kunagi oli kass, kes ei suutnud televiisorist mööda minna, kui seal jooksis hiir või ujusid kalad või mis iganes. Nii et selles mõttes ta on ikkagi jälle üks meelelahutus. See vastu aga seitsmekuine inglise bulldogi preili Amanda, ehk maakeeli lihtsalt mann, ei jaga aga televiisorist midagi. Teda lihtsalt ei huvita, mis sealt kastist tuleb. Isegi saated, kus loomad esinevad, jätavad sinivärelise koerakese täiesti külmaks. Ometi on siin maailmas siiski üks asi, mis suudab manni teleka ette naelutada ja lausa endast välja viia. Seda võib lühidalt kokku võtta kui Toomas Anni sündroom. Ehk siis nii pea kui ilmub ekraanile Toomas Anni, nii pea läheb mann pöördesse. Ma päris täpselt ei oska seda tõlkida, aga ma arvan, et talle pigem ei meeldi. Sest augub üldse nagu väga, väga arva, et tõug on selline, et nagu maru arva augub. Tõmba, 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 Jüri, vaat, mis kinkis kallis maari. Tõmba, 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 Jüri, närvid hästi pingule. Nii kui Lõuna-Eesti mees Toomas Anni oma lõõritamise lõpetab, on ka Amanda vait ja muutub jälle täiesti tavaliseks rõõmurulliks. Inglise bulldogid on enamasti väga lustakad ja inimeste lähedust ihkavad sõbrad. Nendest lihtsalt ei ole võimalik sõprust sobitamata mööduda. Oleks see vaid manni teha, siis tema päevad mööduksidki vaid lastega lustides. Huvita aga, mis tal siis ikkagi Toomas Anni vastu on? Me algul arvasime, et võib-olla on see ühekordne värk, aga tuli välja, et iga jumala kord, kui see härrasmees laulma hakkab nii pea, hakkab ka mann aukumaks. Ja esegi ei pööra absoluutselt mingit tähelepanu ühelegi teisele muusikavideole. Tõmba, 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 Jüri, kõik nüüd luubab pühakiiri, olgu hea või olgu kuuri, nõnda ütleb Maarike. Maaril haari puunane, varsti nakkas muunele, Maaril haari puunane, varsti nakkas muunele. Nii see eluke veereb ja eks meil kõigile ole omad kiuksud küljes. Annukid ilmselt ei pääse uue teleri ostmisest. Annaks jumal, et Bella endale oma, et tuba koos diivaniga nõudma ei hakkaks. Noh, öelge veel, et koerad ja loomad televisiooni ei armasta nii, et juhul kui teie koerad on igav, ta haugub, segab naabreid, ostke talle telekuse digiboks, ehk aitab. Toomas Anni peab aga muidima pealinnas ettevaatlik olema. Loodetavasti suudab siiski hõbekõri priksidega kokkuleppele jõuda, et need Amandad tema kontserdajal majast välja elaseks. Kurb oleks ju, kui Eesti kõige edukam plaadimüüja peaks lõhkiste pükstega lavale minema.